Кӑҫал шкул пӗтернӗ 8000 яхӑн ҫамрӑкран нумайӑшӗ аслӑ пӗлӳ илмешкӗн республикӑри виҫӗ вӗренӳ заведенине суйласа илнӗ. Чӑваш патшалӑх педагогикӑпа Чӑваш патшалӑх университечӗсене тата ял хуҫалӑх академине. Чӑваш патшалӑх университечӗн пресс-службин кӑтартӑвӗ тӑрӑх кӑҫал 3483 абитуриента студент шутне кӗртнӗ. Вӗсенчен 1513-шӗ тӳлевсӗр тата ытти 1970-шӗ тӳлевлӗ майпа вӗренеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вара 1317 абитуриент пӗрремӗш курс студенчӗ пулса тӑнӑ. Ҫав шутра 995-шӗ тӳлевсӗр, 332-шӗ укҫан тӳлесе пӗлӳ пухаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрремӗш курса 655 абитуриента вӗренме йышӑннӑ. Вӗсенчен 471 студент тӳлевсӗр, тепӗр 184-шӗ тӳлевлӗ майпа вӗренеҫҫӗ. Ытти вӗрентӳ учрежденисен тата абитуриентсен статистики пирки ятарлӑ вӗрентӳ мониторингне ирттернӗ хыҫҫӑн тӗплӗнрех пӗлме май килӗ. Вӑл декабрь уйӑхӗнче паллӑ пулӗ. Пӗлтӗр 11 класс 8706 пӗтернӗ. Вӗсенчен 73 проценчӗ Чӑваш Енре ӑс пухма юлнӑ. Шкултан вӗренсе тухакансен кашниех чуна ҫывӑх ӗҫ тупнӑ. Пӗрисем ӗҫе вырнаҫнӑ, теприсем ҫар ретне тӑма кӑмӑл тунӑ. Чылайӑшӗ вара малалла пӗлӳ илме шутланӑ. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал аслӑ вӗренӳ заведенине пӗтӗмпе 4256 ҫын вӗренме кӗнӗ. Вӗренсе тухакансенчен 1348-шӗ хамӑр республикӑри техникумсемпе колледжсене суйласа илнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Алексей Андреев.